Tēnā nō rā tātou katoa. Hoi nō rā koutou te hunga mate, haere koutou. Whiti atu ki tua o te ārai, ka noho wātea mai e koutou i konā i ngā rauhanga, i ngā whakamātautauranga, i ngā piki me ngā heke o te ao tūroa nei. Kore koutou e warewaretia. Hakope, nō reira ko koutou tēnei he hakawhirinakitanga tonutanga mā mātou. E, nā koutou te taonga nei i waiho mai ki a mātou, tō tātou reo Māori, kia pai ai tā mātou tū i roto i tēnei ao he Māori, nō reira e ngā mate haere koutou, haere koutou. Tātou e tātou mā huri noa i te motu, e mea ana te kōrero, ā, o koutou mate nā koutou i huri atu ki te, ā, kōpū o te whenua, nā tātou. Nā kua hoki atu nei ō tātou tini mate ki ngā rua hakautu o tātou mātua tūpuna, ā, nō reira, kotahi tonu te reo, tangi, poroporo ake atu ki a rātou. Kāti, a tātou te hunga ora, kia ora huhi mai anō tātou. Hoki mai anō ki a Nā Wai i Teka, tēnei kōrero rongonui o Te Tai Tokerau. Ā, kia mōhio koutou, haere te mea ko koutou nahe e whiwhi ana ki ngā painga o tēnei mahi, ko hau tonu anō te tahi, e hakarongo ana au ki te taumata wahine, e hakarongo ana au mea ana e hakapono ana, engari e hakarongo ana, ka mutu taku kōtiro e kura kē mai rā i tawhiti, taku hakaetanga ki te tuku atu i a ia ki tawhiti noho ai mō tana kuranga, Me hakae i runga i te tai here i a ia ki te reo o te kāinga nei, pēnei nā ia wiki, e tukua atu ana wētahi mahi māna, mahi haka, haka ū tonu i a ia ki te reo o te kāinga nei. Ko tētahi o aua mahi, i ia marama, e me mātakitaki ia i te taumata wahine. Kia kite ai ia i a ia anō, i roto i a rātou, i roto i ā rātou kōrero, i roto i tō rātou reo. Nō reira, ko te tūmanako, ko koutou anōki e rongo ana i te reka o te kaupapa nei. Ā, hoi nō, ko te take tuatahi ko tau mai ki mua i tō mātou aroaro, ka mutu, koutou te hunga tamariki o tātou, kia kaha koutou ki te kohi mai i a koutou anō ki roto i ngā kōrero nei, nē, te wero mai a koutou ki roto i ngā kōrero nei. Kina kore, ā, e mātou ngā mea kaumātua, kaumātua e hakamā ana ki te kōrero, ka pau kē ngā kōrero i a mātou. Ka nui te kaumātua o taku whaea, e tino ora tonu ana tana roro. Kia ora koe e whaea. Kua tīmata tana tohutohu i a mātou, he aha ana hiahia mō tana matenga. Horakau ia hiahia ana kia mauria ia ki te marae. Hiahia ke ana ia ki tana whare ke takoto ai. I runga i tana pukuriri ki ētahi o te whānau i roto i ngā tau, ā, tātou katoa e taunga ana ki tērā āhuatanga. Hei tāna ina mauria ki te marae ko konā aua iwi haere mai ki te tangi teka ki a ia. Āe, tēnā koe e te whaea. E, horakau hoki tātou e kūare ana ki tērā āhuatanga. Me takoto kē ia ki tana whare kia pai ai te raka i te kuā. Engari e moe ana au kia mate nei kua totohe te iwi kia takoto kē ia ki te marae. Hei tā Māmā, ina kore mātou hakarongo ki a ia, ka hoki mai ia ki te poke i a mātou. Me hakarongo rānei ki a ia, me pēhea rānei. Mm. Ka mate tō whaea, ko takoto kē i a ia te kaupapa mōna, ka mutu ka hiahia te iwi, he kaupapa ake anō mōna, ka pēhea koe? Ka tautoko koe i tō whaea? Ka hakarongo rānei koe ki tō iwi? E ai ki te kōrero, i te wā e ora ana koe, māu tō kōrero, kia mate koe, mā tō iwi tō kōrero. Hei tīmata kau ake. Ka mutu me te mōhio atu Nele, e te kore o te tangata e mōhio me pēhea te whaikōrero, ā, he pī ki raru ka tau e, mai tērā whakaritenga o te kuia nei. E te kore o te hunga ora e mōhio me pēhea te whakatakoto i te kōrero, te whai haere i te kōrero, kia tau ai ko te mea tika. Haka, haka, haka pai ana au e, e te wahine nei. E, horekau te wahine nei e haere ana ki ngā hui mate. I te mea, mō henau, ina mate te tahi, tahi tangata, ko te koretake, he. He tae atu ki te, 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 te marae, ha, rangatira te koraka nei ko mate. Anei pea ka puta wena kōrero ki te wahine nei. Tika. Hore kau e te kawe nei kōrero. Tika ana, ko te kore take o te koraka nei, matetanga, rangatira pai. E tika hoki tēnā kōrero. Nā, nā, e, e, e tika ana kōrero ka kē au, he rei ni tāngata e kōrero pērā ana. Ka atu atu au, e, aha, tērā hoki rā e koutua rana koe te koraka nei, ka rei te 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 tūtae o ngā kōrero. Nē. Tētahi āhuatanga nui tēnei roto i ngā tangi nei, nē, e tangihanga nei, mate tūpāpaku nei, e tangi teka ake ana. E tangi teka rānei mehemea tae atu ana koe ki te marae, i haere koe ki reira i runga i tō aroha ki tērā tangata. Ka pai, ka pai, ia. He whakaaturanga aroha. Hono, horekau kei te kuia nei e hia ana kia mauria ki te marae. E maea rānei koe ki te takahi i tana kaupapa, mehemea he, he whaea tēnei, nōu? A tak, tētahi o aku karani māmā, ā, he pononga nō te hāhi o ngā kaihakaatu a Ihowa, nē, ngā Johos, nā, kore rawa ia e hakai ana kia mauria atu tana tūpāpaku ki te marae ina mate ia. Ā, kua puta tēnei momo kōrero ki waenga i taku whānau, nē, i te mea, ā, i a ia e ora tonu ana i tēnei wā, kahore ia e haere ana ki te marae, Ina mate ia, kua tohutohu kē ia he aha wana hiahia mō tana matenga, mō tana hui mate, ko tētahi o wēnā kia kaua ia e hakahokia ki roto i te marae. He hāwhe o te whānau e tautoko ana i wana hiahia, he hāwhe anō o te whānau ina mate ia ka mōhio, āna, iāianei ka hakahokia koe ki te marae, kua roa nei koe e ngaro ana i tēnei marae, i tēnei taha o tō o tō Māoritanga. Nā, haua hoki ka pēhea tātou ina mate ia, engari koia tēnei tētahi o ngā momo raruraru i roto i taku whānau, me hakapono ki te hiahia taku karani māmā, ina mate ia, kei a wai, kei a, kei a mātou kē o te whānau te hakatau me pēhea rānō ia, haua hoki ka aha tātou. Ka tatari ki tērā wā, engari ka pēhea, nē? He rerekē i tēnei horopaki i te mea ko tana hakapono kē te mea e, e hiahia nei ia kia, kia hakahokia ki te kāinga kaua ki te marae. Engari mō tēnei, tēnei atu whānau, ko te hiahia noa iho ki roto i te whaea te take, rakau kē ia hiahia ana kia haere ia ki te marae. Me pēhea, me aha, haua hoki. Kōrero atu anō? He, he rerekē te whakaaro mehemea ko tētahi hāhi e ture mai ana me aha rātou. Nei pērā anō hoki mātou, ā, ki ngā whānau nō tērā hāhi e taringi ana ki roto i te whare, i te whare tangata, horekau ki te marae. Ki reira, ā, ka mutu ka turia mai, kaua e mihia, kaua e karakia, hono, pai nohi o ta matou tangi mokemoke atu nei, engari, ā, ā, mō te mahi, ngā mahi katoa o te tangi ki te tūpāpaku, tērā momo āhuatanga, kore whakaaengia. Ka whakaae atu mātou ā-whānau nei ki wērā hiahia i te mea ka turea mai, ina kore koe e whakaae ki ahau, ka kore ko wai atu rānei e tukua mai, ka haere tonu atu ki a Tahua. Ko tērā hāhi e, koe tērā tā rātou. So, nā mātou i āta inoi, kia tukua mai ngā tūpāpaku, kia tangingia e mātou, engari i runga i tērā, kaua e karakiangia, kaua e karangangia te iwi, um, wērā āhuatanga. Engari ko te tahi, O wā māua whanaunga nei, i te mutunga mai ka tukua mā tētahi atu hāhi e karakia te karakia mutunga o te kitenga kanohi ka riro atu ai. Nō reira, ko te mōhio puano o ngā kaikōrero ki te whakatakoto i te take e taea te whiriwhiri tētahi mea. Ko tā mātou tino tino kōrero ki te iwi nei, Ahakoa kei roto i tētahi atu hāhi, ahakoa te aha, he whānau, he whānau kotahi mātou, e kore e taea mā te hāhi e poro i te aroha ki te tangata. Koe tēnei ko tētahi mea kōha ki au. Ko ngā wā tātou mātua e mea ana ki wā tātou tamariki, ina mate au, kaua au e taria ki te marae. Mēnā e mōhio ana te tini o ngā tāngata ki tēnā kaumātua, ki tēnā whaearangi, ka patere mai te manuhiri, ka tae mai ngā hēmanawa ki roto i wana tamariki, ki wana whānau, ki te tiaki i te māmina. Ko tēnā ko te porangi o wētahi o ā tātou whānau i roto o ā rātou tirotirotanga. E tika ana tā moe, Mena, mena kei te ora tonu koe, ko kai, koe te kaiwhiti ki tō tau. Ina mate koe, ko tētahi atu. Māmā, mārama ngā kōrero o ā tātou mātua tūpuna, pēnei tētahi hui i, i, i tae mai ki roto, i tēnei mea te aroha o te tangata ki te, ki te, ki te tūpāpaku. Haere mai ki Tauhenare ki te, te tiki mai te koraka nei. Kōrero mātou, o tata kē mātou i te, o tata kē ngā iwi o te taumata ki te totoheke ki ngā manuhiri, i tae mai ki te haere mai te tiki i te koroke nei. Na, na, noho ana au i te whakarongo ana ngā kōrero, ka tae atu te koroke nei, ko hōhā ki ngā wā mātou kaumātua i te taumata. E tāna mea, Hōhā ake au ki a koutou, haere au ki te tiki i taku toki ki roto i taku motoka, ki te poro i te kaki o te koroke nei, ka taria te kaki. Ne? Atu atu, mea atu, pai ana. Haere koe te tiki i tō toki, te poro i te kaki o te koroke nei, engari, Kōrero koutou i waenganui i a koutou, ko wai te mate ko koutou ko te noho mai me te tinana o te koroua. Horekau kōrero kō atu i tēnā. Nō reira, i roto i tō kōrero, Matolen, e rongo ana ahau me hanga, me pakari ngā tamariki, nē? Mehemea koe tēnā ko te hia o te māmā o ngā tamariki, me hanga pakari ngā tamariki, nā, kia pakari ai tā rātou tū. Ka tae mai he manuhiri, ki te tono, ki te tūpāpaku, me mōhio rātou me pēhea te whaikōrero, me pēhea te hakatakoto tika i te kaupapa, me pakari. Nā, pēnei ana, i 2 tau ki, pea ki muri, nā, ka mate tētahi o aku matua. Taku matua nei, ā, he koroke whairo, ka moe Pākehā, ka noho ki tāwāhi. Kihai i tino tupu mai i te kāinga, hoi nō, ka riri mātou i te mea ka rongo, oh, ko te noho ia ki, Ki Whāngārei ki roto i tana whare. Ka riri mātou. Nā, ka hakarite mātou i a mātou anō, me haere tātou ki te tono tūpāpaku, ka haka hoki a Uncle ki te kāinga, te mea, te mea, te mea. Ka tae atu mātou ki reira, ka kite, oh, actually he mansion te whare o taku whānau. Kani pea me waiho kē ki konei, hei hei kainga mō tātou katoa. Nā, hau atu mātou, ā, koe tēnā ko te kaupapa, i noho mātou ki tana mansion. Erangi, Ngā tikanga katoa i whakahaeretia i roto i tana mansion nei, ā, whakahaeretia katoatia ana ki ngā, ngā tikanga Māori nei. Noa ana, hariti mai i taupatupatu mātou engari i, ko te koro a rātou mā, tukuna te. Kāore, i tūohu kē koutou. I rongo, mehemea koutou kite i te pae o te whare, kāore koutou. Rēnei ko te kōrero a rātou mā, ā, tukuna te whare me te whānau kia kōrero. Nā, ka hau atu mātou ki roto i tana whare, i tukana te whare kia kōrero, ā, koia tēnā ko te haka toi i puta. Horekau, horekau kē ngā... He mini bar ke kore. I mōhio he tino whānau Pākehā tēnei i te mea ngā crackers i hakaritea hei kai mā mātou, he tino kawa ki, ki ngā arero Māori nei. Nō te kaha nui o te utu, horekau mātou tino taungana ki a kai hoi karatia. Nā, erangi ko te hua pai i puta, mā roto i te tangi tika, i taku matua i roto i tōna whare, i kaha hoki mai wana tamariki ki te kāinga. Koia tēnā ko te mea here nei i wana tamariki ki a mātou o Kaikohe i āianei nā. Ka pai, ka pai. Nui atu ta koutou pai ki tana whare, ta koutou pai ki te tangata. Engari, engari he mea anō, he, he tūpato anō, eh, kei roto i wērā momo kōrero, i te mea, ā, wētahi ka, ka hakatakotongia e ngā mātua tērā momo kōrero, waihongia au ki taku kāinga, waihongia au rānei te aha, te, ki hea rā, kaua tari te marae. He āhua nui ngā whānau Ko te roanga mai, i muri mai o te matenga, ka tīmata te raruraru haere. Te raruraru haere, te mea horekau i pai te tuku i wā rātou mātua, horekau i pai te, te āta, te puta o te tangi, me te mea. He mahi nui ki te manaaki manuhiri wērā āhuatanga katoa, ā, e kore e taea, e te, e kore taea te rongo i ngā kōrero katoa mō runga i tā rātou whaea, wērā momo mea. He nui ngā tāngata e raru ana i muri mai, i roto i tērā, i, i roto i te kore e puta o te, o te tangi. Mm. Nā, kore au ko te tautoko i wēnā, i te mea kore te koha ko te hoki ki te marae. Kia ora. Nē. Engari, e māmā noa anō te mea atu, ko tāku tēnei ki te tangata nāna tēnei take i tono mai, ki a au nei me hakararata koe i tō whaea, pēnei nā, ko koe e ware ki ngā raruraru ka mahue mai a koe ki te ao nei i muri i a koe, nē? Me, me aro kē koe ki te wāhi o tō ora e toe nei, he aha te mea ka harihari i a koe i roto i taua wā. Engari kia tae ki tō matenga, waihotia mai ēnā raruraru kia mātu ngā mātua e pīkau. Kia tatū ai tana ngākau i runga i te mōhio, kāore kē i a ia te tikanga. He aha e totohe ai kia pēnei rānei, kia pērā rānei, kua kore kē te tangata i konei. Ēnā raruraru e waihotia kētia mai nei kia tātou ki te hunga ora. Ka pai. He mea kē anō tērā, he mea kē anō te mau i te tūpāpaku ki te marae, ka mea te iwi kia pēnei te kaupapa mōna, ka mea ngā tamariki kore kaumātua e hiahia ana kia pēnā. Nā, rerekē tērā. Taku hakarongo haere ki ā tātou kōrero, e rua kē ngā take nei, nē. Koia tēnei ko te mea tuarua, ko ngā tamariki, ka pēhe mehemea ka haukoti rātou i te, i te kaupapa e ko hakarite e ngā kaumātua o te marae, e te iwi rānei, mō te, mō te tūpāpaku. Mea kē anō tērā. Kei konā ētahi taimahatanga. Engari, i roto i tēnei ao, aini pea kore tae te pehe, ko te kupu mutunga kei ngā tamariki, nē? Hakae ana koutou ki tērā? Kore koe e hakae ana? Kore, kore rawa. Tērā, he take anō tēnā. He take anō tēnā. Wētahi o ngā tūpāpaku ka tau mai ki runga i te marae, ko oti kē ngā, ngā kōrero i a rātou i hea, i hea noa atu. Ka hoki mai, ka mea koe, oh, ko teha te, te wāhi tika hei tanu i te tūpāpaku, ko tū mai ko ngā tamariki ki te waha mai, he aha te kōrero, ko kore ngā, ā, te, te taumata kōrero e whai kōrero. Nā, ko te tino tikanga o tērā, kore au whakaae, i te mea he raru nui kei roto i tērā e waihongia mā te whānau, te tikanga Māori, i te wā i a koe kei roto i te pouritanga, e kore e taea e koe te whakaaro nui mō ngā take. Te tōna tikanga, ka haere koe, ka noho koe i roto i te whare mate mā tētahi atu koe e, e manaaki. Ā, ko te raru kē, he nui o te hunga haere mai ki ngā marae, horekau e noho ana ki te whakarongo ki ngā kōrero, tērā te tuatahi, te tuarua, pēnei te kōrero mai o tētahi o aku irāmutu i tērā wiki tonu, Ehake te take, whawhai nei koutou mō te tūpāpaku te take. Mea te au me koe mōhio te tikanga Māori, ko te whawhai mō te tūpāpaku ko te tino aroha o nea tēnā tū, tēnā tūpāpaku. Engari iaianei, ko noho i Tāmaki i hea, i hea, ko hiahia kia tatū wawe te take, kore rongongia ngā kōrero aroha mō te tūpāpaku, kia wātea ai rātou ki te haere, ko wētahi haere mai, noho mai, Rawa e noho ana, ko haere ki te hī ika, ki te aha rānei, kia tae rānō ki te wāhanga o te nehu, katahi nō ka hoki mai. Wērā mea katoa, ka kaha nei tātou te ako i ngā tikanga, te reo me ngā tikanga Māori, engari horekau tātou e ako ana i ngā tikanga tūturu ake, ki ahau nei. Whai ana tēnei i mua nā te mea tū pakari tonu ana te ao Māori i mua rā. Engari āne mua koe, mahi nui te pupuri i tēnei mea te tūpāpaku. Mahi nui kia, kia rite ai ki tāu e kōrero nei, whai, ka mutu tērā mahi nui e taka kē mai ana ki runga i ō tātou pokowhiwhi i ngā wā katoa. He tohutohu, he ārahi i te whānau e haere kūare, hoki kūare kē mai nei ki te kāinga. He raruraru, maha ngā raruraru kei roto i tēnā. E utaina kētia mai ana ki runga ki ō tātou pokowhiwhi. Āe. Engari nā, he nui atu te raruraru ina kore e tuku tikanga te tūpāpaku. Ina, he raruraru ki te whānau, ki, ki te, ki ngā whānau pani, ki ngā, you know, ki te hunga nā rātou te hēmanawatanga. E, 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 Tautoko ana au i wetahi o wa korero e moe i te mea pera tera mea ki a matou. Engari, Ia e ta mātou māmā e tamariki tonu ana mātou. E tae ki ta mātou pāpā ka mate te korakana, ko tupu kē mātou. Ko mōhio kē mātou e aha kē ngā painga e mea nei mātou mō ta mātou matua. A koe tērā ko te take e, Nā, nā, nā mātou ngā kōrero o taku matua i tatu, ahakoa te kino o ō mātou mātua ki a mātou, mea tou ki a rātou, ko wareware kē koutou, ko tupu kē ngā rākau nei, horekau e kahi katoa nā hēnā hēnā i a ia nei. Ko mōhio mātou e aha te, e aha te mea tika, e aha te mea hē i te tohutohutanga o te koroke nei ki a mātou. Ina kore mātou e tū Mō wāna, wāna hiahia, moumou ta mātou puta mai ki tēnei ao. Nā, e, e, e rongo ana ki, wō, ki, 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 ki ngā kōrero kore tino tika ana, engari, ina tae ki te wā o ngā tamariki e mōhio ana ko kaumātua kē, ka, ka poronge, poro tonu i ana rātou ki te kōrero, e aha tērā, nē? Ko te, ko te, ko te, te whānuitanga tērā o te titiro o tātou ki wēnei āhuatanga. Āe, e tika ana ngā tikanga o ā tātou mātua tūpuna, engari, haka pono ana au ko, ko tae ki te wā, e tae ai ngā tamariki ki te kōrero mō tā, mā, mō wā rātou mātua, mō wā rātou whaea. I te mea, hau te mea nahenahe anō e mōhio ana ki te kōrero Māori i roto i, i tā mātou whānau i te mea, o aku tuakana katoa, horekau e mōhio ana, engari nā rātou i tuku mai ki a au te kōrero o tā, o tā mātou matua ki, ki, ki ngā kaumātua o te taumata. Ahakoa te, horekau rātou i pai, engari koe wena ko ngā kōrero mahiwa mai e tā, tā mātou matua ki waku tuakana, e, e tuku atu ki, ki waku, wa tātou mātua. He pai wena kōrero, me taku mihi ki, ki a Kaurua, Tauhenare, Mohana au, Tauhenare, me Matawaia, kei konei, kei kona koutou e, e whai ana i ngā tikanga. I ētahi atu marae o roto i te kāinga nei, kahore he, he kaumātua, he kuia raini, hei tohutohu, hei ārahi i te whānau. Ā, tērā pea tētahi wāhi e āta hākarongia ana e au i tēnei wā, ā, me te hiahia o tētahi o ngā kuia kia noho ki tōna kāinga i te mea e mōhio ana ka noho tōna whānau ki tētahi wāhi, ā, mā rātou anō rātou e kōrero. Ā, Engari, e mōhio ana au, i roto i ētahi o ngā kāinga, ā, o roto mai i Te Hokianga, horekau he, he tangata hei ārahi i te whānau, pēnei te kaha i a koe e whaea moe, e mōhio ana ki te, ki wēnā kōrero kia tukungia te aroha me ērā, kia noho te whare mate hei, hei ngū, hei whare ngū, ā, mā tētahi atu e kōrero, mā te whare anō hoki e kōrero i ngā kōrero mō tēnei, ā, hui mate. E mōhio ana ahau, ā, torutoru nahe ngā tāngata e noho ana ki te marae i ēnei rā, ā, e, e puta ana rātou ki ngā, ngā mahi, ki wā rātou mahi ia rā, ia rā, ētahi ana, hoki mai ana ki te wā e tāpukengia ana te tangata. Ā, nō reira, āe, waimarie Ngāti Hine i tērā āhuatanga, engari ētahi atu, ā, raorawe, ētahi atu whārua o te kāinga nei, ā, kāore i te waimarie pērā i a Ngāti Hine. Ia, pai wena koro. Enei tū hoki he tū mokemoke i tae wā ne, i te kāinga nei. Hono me, me mutu pēnei ake te take nei. Ahau nei na, mena ka mate au, kei aku tamariki te tikanga, engari mui taku matenga, Ka āta tuhituhi ahau ki roto i tētahi pukapuka, kaua rawa koutou e tuku i tēnei poko kōhua, kia tae mai ki taku hui, kaua rawa tēnei poko kōhua e tukuna kia hau mai ki taku hui mate. Tērā wētahi tangata kei te ao nei e homa, e haka mau ana au ki a rātou. Kaua e tukuna mai. Ā, pai. Ue, riri roa tērā. He mau, mau riri roa. Roa e, ha? Kia te, kia, kia te kau kē ngā pokopoka. Kī katoa i te ingoa. He toenga ka tae atu. Kātahi anō ahau ka tīmata ki te ako i te reo. Aue, he take reo Māori. Ko tētahi kupu. Ā, akiaki i hōmai ki au me ako i te reo Māori whānui i te tuatahi, kātahi anō ka aro atu ki te mita ake o taku iwi. Tētahi atu kōrero, ko te mita o taku iwi te mea mātāmua. Ō koutou hakaaro. Ko te mea e taea ana e koe, i te wāhi e noho ana koe, koia tērā. Āe. Kia au nei ko tō whakatupuranga, i a au e tamariki ana, i whānau mai au ki Ōtautahi, ki roto mai o Te Waipounamu, ā, nā reira kāre i tino rangona i te mita o Te Tai Tokerau, ā, ō mātou kaiako nō Tainui, nō Tūhoe, ā, ko actually ko Te Kauimua, Kauimua Kākā tētahi o mātou kaiako nō Matawaia i, i Ōtautahi, koia nahenahe nei te, te reo nō te kāinga i, i, i rongo e au, ā, nā reira ki au nei, ā, me ako i te reo, ā, kua kohaina ki a koe, tuatahi, ā, nō tō hokinga atu ki tō kāinga, rongo ai i, i ngā tūmomo mita, ka tau mai tērā āhuatanga ki runga ki a koe, te ako i tō mita. Hinewai, ko koe te tai e hautū kaupapa reo ana e roto o Te Taitokerau, pēhea ana tāu titiro ki tēnei take? Ā, hanga rite ana ki a koe. Um, hau atu mā te kuaha e tūwhera ana ki a koe. Kia ora. Kia puta koe i te makariri, kia rongo koe i te mahana o te ao, te reo Māori. Koia tērā ko te mahi tuatahi ki ahau nei. Um, Āe. E mōhio ana au ki taku waimarie, i whānau mai au ki tētahi whānau e aroha ana ki te reo Māori. E, i haere au ki te kōhanga, ki te kura kaupapa, nā reira e tino waimarie ana ahau. Kāore i pērā ngā tāngata katoa o tēnei ao. Nā reira, āe, ko ahau e mea ana, hau atu ki te kuaha e tuwhera ana ki a koe, tahi ka tīmata ki te ako i te reo, tahi koe ka um, aru i te ara e, e māmā ai tō ako i tō mita. Ā, ko tētahi o ngā painga o tērā ara, ka tōhia mai koe ki te kāinga. Ka haramai koe ki ngā wānanga o te kāinga, ki ngā kaupapa o te kāinga. Ā, āe, ko te ako i tō mita tētahi mea, ko te ā, hokihoki ki te kāinga hoki tētahi anō mea nui. Ā, koina, koina, koina tāku. Pai tērā pātai, pai te pātai ki ahau. Kua waimarie i āianei i te ranea o ngā kura reo o te kāinga nei, nē? I, he mea ako tēnei reo nōku i te kura tuarua, i te tuatahi, engari i waimarie ahau, ā, i noho kē atu mātou ki kō i taku karani māmā, ko te reo Māori tana reo tuatahi, nō reira ahakoa i te ako ahau i ngā, i te taha wetereo pea i te kura, Nā, i kōrero i te reo i te kāinga, ka huri taku karani me wōku ankara tūpuna ki te reo Māori. Ā, nā, ko reira anō ai ahau i ako ai ngā kupu me ngā hakatakotoranga o te kāinga. Ā, engari kia kaua, mehemea ākona te reo ka taea, ā, mehemea ko tētahi reo pukapuka nei, nā, ākona, kōrerotia. Ā, nā, tae rānō mai ki te wā hoki mai koe ki te kāinga, Ka ako anō ai i te reo o te kāinga, ka mātakihia tēnei nā. Hei tauira pea taku teina, te pōtiki o taku whānau i whānau mai i Ahitereiria kē, i Piripane. Rakau kē mātou i hakahē i tana mita reo Pākehā, nē? Ahakoa i, nā, me ko pōhēhē mātou nō reira, nō, nō Ahitereiria kē ia i roto i tana mita reo Pākehā mai nei, engari i whāngai whāngai atu i ngā momo kupu o te kāinga o, o te reo Ingarihi o Aotearoa nei ki a ia. Nā, i a ia nei ka hoki mai rātou ki te kāinga, e huri ana tana reo i a ia nei. Kua kore pea koe e pōhēhē nō i whānau i tupu mai ia 10 tau tana roa ki Ahitereiria. Ā, ko pēnā anō taku kōrero ki, ki ngā whanaunga, ā, he koha te reo Māori ahakoa ko tēhea momo reo, ā, kōrerotia, ākona, ā, engari mehemea ka waimarie koe ki te noho atu ki tētahi nō te kāinga, ā, ki te tae atu ki ngā momo kura reo o te kāinga, ākona te reo o te kāinga, kōrerotia te reo o te kāinga, ā, ka pai anō koe. Oi, mara, i mea mai koe e hiahia ana koe ki te reo o te kainga. Nō reira, ki a au, pena tino hiahia ana koe, hoki mai ki te kāinga. Koia. Ā, he pēhea te nui o tō hiahia ki te reo? E mōhio ana au, ka nui te tini o ngā kaupapa o tō tātou whaea whaea moe, e rapua nei e tētahi kaitaraiwa. Haere mai, hoki mai! E rapu hūnaunga ana. Haere mai! Ā, noho tahi ki a ia, kōrero atu ki a ia, māu e taraiwa i a ia ki hea, ki hea. Ka nui te tini o ngā kaumātua o te kāinga nei, ā, e kaumātua haere ana, e rapu ana i tētahi, ā, mā rātou e tari atu i a rātou ki, ki mea, ki mea, ki mea, ā, ki reira koe ako ai i te reo. Engari ko taku pātai ki a koe, ā, he pēhea te nui o tō hiahia ki te reo Māori o te kāinga? Horekau anō i whewhenga nō ōku pāparinga, engari ko hau anō tētahi e hiahia kai taraiwa ana. Mō te hōiho. Ka mutu pena he wahine koe tino pai te hanga. Tei ka tino pai atu. Kei te tuatahi o te rarangi. Nō kia te, he, he, I ēnei rā, he tini ngā rauemi e kitea ana, e mau nei te haunga o te reo te kāinga nei. Nō reira, wētahi tāima, engari te mea me hoki rawa mai koe ki te kāinga, engari. Nō, me hoki rawa mai. Kia kaha ake tō haunga me hoki rawa mai ki te kāinga. Engari, hono, i a au e noho ana i Ahitereiria, Horakau kē he rauemi e kite nei i te reo o te kāinga nei. Nō reira, ko tāku mahi, he takoto kau ake taku moenga, hakaro, oh, he aha te kōrero a te kaumātua i a au e rima ngā tau? Nā, hurihuri ana aku whakaaro i runga i te reo o te kāinga. I te mea horakau kē e kite ana he kaupapa pēnei, oh, nāwai i te mea horakau kē e kite ana, oh, i taua wā rā, horakau he Māori Minute i taua wā, horakau he puka, he aha te. Takawiniwini. Takawini. Nā, nō reira, i ēnei rā, ka nui anō te tini o ngā rauemi. Nā, ka hoki mai au i Ahitereiria, ka tūpono kitea tētahi o aku pukapuka, ā, nāku i tuhi i a au e tamariki ana. Nā, ka pānui haere i aku kōrero, kāhore au i mārama ki te tini o ngā kupu i tuhi ahau i a au e tamariki ana. Nā te kaha roa ōku kōrero e ngaro nei taku reo. Nā, ka mōhio au i konā, ais, ko tino hē aku rā. Nā, ka mutu, ā, Mai tērā wā tae noa ki tēnei wā i mōhio au, nā, hoi nō te reo hei korotanga māku, ko te reo te kāinga. Ka mutu, tahi anō ka oti taku wānanga reo, hoi nō i tēnei rā tonu nei. Ko tētahi o aku mahi i tukuna atu ki ngā tauira nei, ka mea atu au ki a rātou, he aha ētahi kupu motuhake o te kāinga? Ā, nā rātou kore mai, ā, ko te mea, ko te mea, ko te mea, ko te mea. Tahi au ka mea atu, mehemea ko ēnei ko ngā kupu o te kāinga, Me āta hakarārangi hoki ngā kupu hoariri o te kāinga. Kia kore rawa tātou i kore wēnei kupu i te kāinga. Nā, kātahi rātou ka, ka koroma kia, ā, ko te pēwhea, me weho, wētahi o rātou koro pēwhea ana, te tipuna tētahi anō, ā, me te mea, me te mea, me te mea. Nā, te karekau tētahi anō, te karekau, te mea. Nō reira, i roto i aku mahi reo Māori katoa, ka mea atu au ki aku tauira, Anei ētahi kupu hei koro mā koutou, ēnei, patua atu, he hoariri wēnei ki te reo te kāinga nei, patua mārika atu. Koia te pai ko mōhio rātou i āianei kia pono kē, ā, wētahi kupu i hakahautia ahau kia hakamahi i wēnā kupu e waku ankara nei, engari i, i kura ahau ki te Whare Wānanga o Waikato, rakau kē ahau i mōhio, oh, he, he rerenga tēnei o te kāinga, Tae rānō atu ki te wā ko, ko puta kē au i te kāinga tahi au ka ako, oh, ka pai, e kōrero ana au i te reo o te kāinga, rakau kē au i mōhio i te pēnā kē taku mita. Uh, engari, ki te kore tātou e mea, koia wēnei ngā āhuaranga o te kāinga, ka pēhea pea te, te tangata e ako ana i te reo e mōhio, mm. pai ake tēnei momo i tēnā, pai ake tēnei kupu i tēnā. Uh, mā te hoki mai ki te kāinga, ne? well, i te wā i a au i heke atu ki te ako hei kaiako, ka haere au me waku pēpi. Ka haere rātou ki te kohanga reo i roto Ōtara. Ko ngā kaiako nō Tūhoe, nō Waikato, nō Ngāti Porou te nuinga. Ka ako rātou i te reo Māori Nāku i hoatu ngā kupu kaua rātou e ako ki waku tamariki, i te mea he tino rerekē rawa. Mea atu, akongia e koutou te reo, te tangi o te reo o Ngāti Hine, o Ngāpuhi, waihongia mai tēnā māku. Nā, i Māori ai te reo, O waku tamariki, e toru noa iho waku tamariki i haere ki te kohanga reo i reira, a, i Māori ake to ratou reo na nga kai, na wenei kaiako i ako. I Ngāti Hine tā rātou reo na mātou i ako. Kia, kia, i ako i te wā, i te whare takiura ahau, i te wā i te hoki mai, i te wā i te ako wera momo mea, engari kia ū koe ki tō ake reo, kia mārama ai ki te kaiwhakarongo. Ka pēhea anō Te kupu nō. Ki tēhea taha o tō rarangi? Nō, nō, arā, ki tēnei taha. Ngāti Hine. Nō, te marasisi, te parasisi, te tira. Taringa pīsa. Ko hē noa te reo o te kāinga nei a koutou Ngāti Hine. Tēnā, tēnei take. E rere nei te reo. I tētahi tirohanga he pātai koretake tēnei āianei. He tino pātai tēnei i mua, nā te mea i mua rā, Hako pehe te nui o te ohio o te tangata ki te mito o te kainga nei, e kore kē e whiwhi. Kia hoki mai rā anō ki te kainga noho mārika ai ki waenganui i te mātotoru o ngā kaumātua o te kainga nei, tā anō ka whiwhi. I a ia nei, e horapa ana ki te ao katoa, nā ko tā ngā iwi nei e kōrero nei. Nō reira, ki a au nei, i tētahi tirohanga e pātai koretake noa. Hoi anō taku haka tūpato, Me tīmata mai runga i te kaha kei a koe i tēnei wā. Engari kaua e roa rawa. Mehemea koia tēnei ko tō ngākau, ko te hopu i te reo o te kāinga nei, kaua e tino roa rawa ka aro pēnei mai, ka aro pēnei mai ai koe. Ko te take, kī pai ngā tāngata i tūtaki ai i roto i ngā tau, ngaro atu ki roto o Waikato, Ngaro atu ki roto o Te Waipounamu, he ako i te reo Māori i reira, 10 tau, ko mārō kē tērā reo i roto i a rātou. Ka hoki mai ki te kāinga nei, he mahi nui te, te haka taka atu i tērā reo, te haka taha atu i tērā reo ki tāhaki, kia noho anganui mai ai rātou ki te reo o te kāinga nei. Tata ana, rite ana anō te nui o te mahi, I ako ai rātou i te reo, pērā anō te nui o te mahi wetewete, pākarukaru i taua reo kia whiwhi ai rātou ki te reo o te kāinga nei. Horekau e take e pērā ai te roa o te mahi mehemea ka huri wawe mai koe ki ngā kaupapa e mea awhi i te reo o te kāinga nei. Kei hea katoa o te ao nei a Nana. Hanga pērā noa i te take i whiriwhiringia ai e tātou i tērā marama mō te hoki mai ki te kāinga rapu mahi ai, mehemea ka tatari te tangata kia hoatu rānō he mahi ki a ia i te kāinga, kātahi anō ka hoki mai, kore rawa e hoki mai. Nō te pātai e, mena koutou He mōhio ana ki tō tātou Race Relations Conciliator, ina kōrero Māori au ki a ia, he mārama ana taku ana kōrero ki a, mutu he haina mana te korokene. Nē? Mutu ka tae e te katoa te mōhio ki te reo, mena e matekai ana. Pono. Ehara tēnei i te mate ki te reo Māori nahi, He mate anō tēnei ki ngā reo katoa o te ao nei, ā, ki te reo Ingarihi o Aotearoa nei, e haka Amerikana ana te reo, te mita, mita Pākehā nei o Aotearoa, nō koia i rewa ai tērā taupānga heihei mō ngā tamariki, ko ngā pakiwaituhi kei reira, kei roto i te mita Ingarihi o Aotearoa nei me te mita Ingarihi o Piritānia, kia kaua, nā, Ka hakarongo ki wētahi o ngā tamariki i wēnei rā, o nā e kōrero candy ana rātou, wērā momo kupu Amerikana e puta ana i a rātou, nō reira, ehara i te mea e raru ana tātou i roto i te reo Māori anahe, engari i roto i wērā atu o ngā reo. Candy. Kia ora Daryl. Oina, he tona kia moe. Ngā wēnei, wēnei, wēnei kōrero kōrero ake nei tātou i Te pātai, i te mea ahau, tupake au i roto i ngā tohutohutanga o ngā kaumātua. Nō muri mai ka rongo au, mōhio e aha te kuri. Tēnei mea, te kuri, te kau, he kararehe katoa. Horekau e ingoa o te, o te tahi. Kararehe katoa. Nō, nō muri mai, ka, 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 ka pāwera ingoa ki, ki, ki te kuri, ki te cow, ki te kau, ne? Nō muri mai. Engari, wērā mea katoa, i mua, kararehe katoa. Animal. E moe ana koe, Ani? E moe ana koe, ha te hako. Ko tātou tērā. Tēnā, e hoa ko te mea nui kei kaua rawa te tangata e haka mā i te iti o tana reo Māori. He tīmatanga tēnā. Māku e titiro i a tātou e E noho tahi nei tātou mā, ahakoa te tini o ēnei kaupapa awhi i te ora o te reo o te kāinga nei, e ngaro tonu ana te tae huarahi haka ū, e haka puāwai i te reo o te kāinga nei. E mā roto o aua kaupapa. I kōrero pēnei ai hau nā te mea, e moe ana au, ina tae tau ki koe a koe rā, mahi mai rā e Ngāti Hine FM, ko koe tērā e noho rā ki reira e kaumātua, haka pai ana au, aine pea ko ngā mea tamariki o reira, kāore anō i mau noa i a rātou tō reo. Ahakoa tō roa noho tahi ana ki rātou. Ka tae mai ki konei, ki te kura i konei, kura kaupapa i konei, ko ngā tamariki o konei me te nuinga o ngā māhita o konei, kāore anō tēnei reo i riro noa i a rātou. Nō reira, ahatia e, e takoto whānui ana ngā kaupapa āwhina i te mita o te kāinga nei ānei, kāore noa e ki, āta kite anōtia te huarahi hakamahi i wēnā rauemi hei hakaū i te reo o te kāinga. Tētahi o ngā wāhanga o Te Aho Matua e kōrero ana mō te kura tuatahi o te tamaiti ko te kāinga. Me taku tino whakapono ki tērā, Ko te kāinga tūturu o te reo Māori, ko te kāinga tonu. Āe, ka haere ngā tamariki ki te kura, engari mō ētahi wāhanga noa iho tēnā o te rā. Me hoki ia ki te, ki te kāinga, ki te whakaū i ērā mea. Momo tāima te tono i tō tamaiti, pēnā kāre koe i te, ā, horekau koe e tino ū ki tērā kaupapa, he take anō tēnā, ā, hoi nō, he, he whakautu noa i tō, tō kōrero. Ā, pēnā tātou e hiahia ana kia tino ū te reo i roto i ngā tamariki, i roto i te tangata, ā, kaua e waiho kia, ā, reo Māori nahenahe koe i te reo irirangi, kia reo Māori nahenahe i a koe e tū ana i te marae, me ū i te kāinga hoki. Me ū, me ū motuhake. Me ū motuhake tō reo kia tae mai te tangata kōrero Māori, kia kōrero Māori ki a koe. Ko te mea nui o tēnei, ko te tūtaki o te reo Māori ki te reo Māori. Nā, ina kore tātou e ū ki te reo Māori, e kore te tangata kōrero mai. I tēnei, i a au e haere mai nei ki konei, haere au ki um, Countdown te hoko rohi, taku kā roa, ngaro atu au, paunga rohi o taku o taku kāinga, oh, ma, peka atu au. Nā, e taku pekanga atu, e rua ngā kōtiro i te, i te check-out, ko, oh, ka mutu he French ngā ingoa o ngā kōtiro nei, he mahanga. Ā, i pēhea raini taku, ahau e kōrero Māori ana ahau, kia mōhio tērā tangata he Māori, he reo Māori kei roto i te wāhi nei. Tokorua ngā kōtiro nei, mahanga nei, ātaahua nei, e kōrero Māori ana. Nā, nā roto i tōku kōrero Māori atu, ka mōhio rāua he pā reo tēnei, ka kōrero Māori rāua ki ahau. Ā, ka mutu, ka tae anō ka hoki mai i Ahitereiria, Rawa Mohena mehemea kei Kaikohe nei. Koia tērā ko tētahi i roto tā mātou whai haere te reo nei, i whakaae mātou ā-whānau nei kia pērā, kia noho Māori mātou, kia whai wāhi ai te tangata kōrero Māori ki te kōrero Māori mai. Pērā i Malaahi, haere au ki Malaahi, kōrero Māori atu au, ko kōrero Māori mai rātou, te iti nei, pai noho, rawa e raruraru, Kia iti, kia nui rānei. Engari kia tātou, mā tātou tērā te noho Māori mai, kia Māori ai te kōrero mai o te tangata ki a tātou. Tino mea nui tērā ki ahau. Nā, i a ēnei, ka hoki au ki Countdown a tērā wiki, ka kore au e kōrero Pākehā ki wērā tokorua. Pai. Yeah. Poka noa nei. You know, horekau, horekau au mōhio ki a rāua, horekau rāua mōhio ki ahau. Engari ka rongo mai he reo Māori kei konei, ka kōrero Māori mai. Ātaahua ki a tira, ātaahua. Yeah. I kōrero rāua i tētahi momo mita ki a koe, i rongo koe i tētahi momo mita? Nō te kāinga. Wīwī. Nō, he wīwī ngā, re, ngā, ngā, ngā ingoa, Divi John or Divi Young or something. Ā, mea te hou, e, ma, ko tāku, nā taku rongonga i te, ngā ingoa, mea, ho, haramai wēnā ingoa Māori. Ka tahi, ka kata mai, ka kōrero Māori mai. Ia, ia taima ka kōrero koe mō te ātaahua o ngā wāhine nei, ka tau kē tō titiro ki a Aroha mai te whānau, kua here te pūaha. Aroha mai. Oh, ka pai. Tērā pea tētahi atu tāpiritanga ki tērā e tautoko ana i ngā kōrero a Hinewai. Tērā, tērā pea he wero ki a tātou o Te Tai Tokerau kia hanga rauemi mō ā tātou tamariki. Te nuinga o ngā rauemi kei roto i wā tātou kura nō, nō runga, nō ngā iwi o runga, nō reira kia noho pakari tērā āhuatanga i roto i ngā ara katoa o tēnei ao kia whai wāhi mai te reo, ngā reo o Te Tai Tokerau ki roto i wēnā ara katoa. Engari kia mōhio koe, ko, i te wā o Waitangi, te rā o Waitangi, ko Hau, ko Witi, ko Tohe, ko Joe Everett, i, i kōrero i te, i roto i te tēneti, i roto i te tēneti. Nā, i reira, um, tētahi tāne Māori nei, ko wana tamariki kei te kohanga, kei te kura. Ko tāna tino tangi o tana ngākau, ka hoki mai wana tamariki i te kura, e mahi ana tātou i ngā rauemi mō ngā tamariki, engari ko ia, ei tāna ko kore ia mohio he aha ngā kōrero o wana tamariki ki a ia. Tukungia ia wana tamariki ki te, ki te kura, ki te kohanga, kia Māori ai tō rātou reo, engari i roto i tēnā, warewaretia ko ia te, te pāpā e, āe, āe, e, e tiaki nei i ngā tamariki. Ā, e, i roto i wā mātou kōrero, hoi anō, ā, e kōrero pēnei mō te, um, ko te wā e tamariki ana, wana, wana, wana uri, koe tērā te wā tino ātaahua hei ako mōna, i te mea ko rātou e ako ana i te reo, ka ako tonu ia i taua reo ki te taha o ana tamariki. Kaua e whakamā. Me te whakamahara atu, ko te kupu Māori tuatahi o Matawaia, ko ho. Tuarua, aua, ho, aua. Nā, ko reo Māori koe. Ko te mea kei ko te reo Māori whānui, ki tāku titiro e tupu matomato ana, huri noa i te motu. Engari kia tae kau mai anō ki te mito o te kāinga nei, e mimiti haere ana tēnā puna kia mataara tātou, kia kaha tātou ki te ahu, arā, ki te tiaki, ki te manaaki i te reo o te kāinga nei. Ā, kia āti nei rā, kia ū tonu rā ngā manaakitanga ki runga i a koutou, tae noa ki te wā, ā, ka tū te taki pēnei anō tātou i roto i tā tātou kaupapa Nā Wai i Teka, Huri noa, huri noa, kia tau te rangimārie ki te ao katoa, kia ora huhui mai anō Ka pai, ka pai, ka pai.